الحمد لله ذي الطول والآلاء. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين والأنبياء، وعلى آله وأصحابه الأتقياء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده. فقال تعالى في الكتاب الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما المهاجر من هجر السوء. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Hadirin, hadirat, gurée-gurée banmandum, bapak dan ibu sekalian yang berbahagia. Mari sigeunab syukur ngon pujoe geutanyoe puwoe keu hadrat Po teu Allah Azza wa Jalla, nyang bak saát nyoe, nyang bak thon nyoe lé Allah mantong neubri keulapangan keuseumpatan untuk geutanyoe taudeb dalam suasana thon barô Hijriah. Seulamat datang thon 1439 Hijriah. Seulamat tinggai thon 1438 Hijriah. Seumoga deungon keudatangan thon barô, naseb geutanyoe, iman dan takwa geutanyoe, amal dan peurilaku geutanyoe hendaknya beuleubeh jroh, beuleubeh gét tabandeng deungon thon-thon nyang ka geutanyoe lewati. Ukeue nibak nyan, salat dan salam mari sabe-sabe hana tom pre geutanyoe baca dan keumudian geutanyoe persembahkan lam seuleumueng Nabi Rayeuk geutanyoe Muhammad Sayyidil Anbiya, pula keupada keuluwarga, sahabat-sahabat dan seugeunab keurabat droeneuh nyan seukalian, tabi'at tabi'in, ulama-ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, para imam-imamul mujtahidin, ulama-ulamaul amilin as-salihin nyang ka meujasa deumi Islam sampoe uroe nyoe masa. Hana tuwoe, saleuem takzim nyang mulia keu Abu Rohani geutanyoe bersama, meskipun beliau hana di teumpat. Juga nyang lôn tuan muliakan, gurée-gurée nyang ka meuhadiri bak malam nyang mulia nyoe, Teungku Imum Mukim, Teungku Geuchik, Teungku Imum Gampông, seugeunab tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha pakat, dan seugeunab peumuka-peumuka agama. Juga nyang lôn tuan muliakan, tamu-tamu keuhormatan dari unsur Muspika, Bapak Babinsa, juga seugeunab tamu-tamu nyang laén deungon hana kureueng rasa horeumat bila hana lôn tuan seubut satu persatunya. Yang mulia kepada seugeunab pimpinan-pimpinan balai ataupun pimpinan-pimpinan dayah nyang na hadir nyang troh teuka, juga santri-santri nyang barangkali malam nyoe le nyang teubiet u luwa. Mudah-mudahan malam nyoe keuhadiran geutanyoe hendaknya neuanggap saboh majeulis peungeutahuan nyang keumudian Allah kirém para malaikat-malaikat-Nya untuk menghamparkan sayap-sayapnya kepada geutanyoe sekalian. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'a lôn tuan ucapkan, serta teurimong gaséh dan rayeuk that keumuliaan kepada umi, ayah, teungku-teungku, abu-abu, ban bandum sidang hadirin nyang ka meuhadir di arena acara. Berikut nyang lôn tuan muliakan juga kepada segenap para pemudi dan pemuda, wabil khusus kepada panitia penyelenggara acara dan segenap para donatur-donaturnya nyang ka berjasa untuk berlangsungnya acara bak malam nyang mulia nyoe. Sigohlom leubeh jiôh lôn tuan mulai, Oka neumi ka siap, ya? Ka? Ha, malam nyoe jak deungoe haba lôn atawa jak deungoe haba droe? Bèk na haba inan. Ya, siat mantong mi hana treb malam nyoe meu-15 minét. Karena lôn tuan pih hadir malam nyoe dalam keadaan kureueng fit. Malah lam buleuen Muharram nyoe na dua boh jadwal nyang palah payah tunda karena hana sehat. Jadi malam nyoe mi tampil lôn tuan dengan keadaan nyang agak kureueng sehat, teuma dengan doa-doa mi dan ayah ban bandum. Mudah-mudahan mampu lôn tuan sampaikan sipatah dua. Kuasa lôn tuan deueng meusiminét dua minét, nyang harapan jeuet keu haba peuingat, jeuet keu ubat serta jeuet keu peunawa. Teungku-teungku, abu-abu, mi dan ayah sekalian yang berbahagia. Hana terasa, meunyoe hana salah lôn tuan, bak uroe nyoe geutanyoe ka tatamong dalam uroe nyang keutujoh buleuen Muharram. Sehingga dakwah geutanyoe malam nyoe dalam rangka memperingati thon barô Islam. Deungon na peringatan thon barô Islam, deungon na peringatan thon barô Hijriah, meunurot lôn tuan, paleng kureueng na lhèe boh peulajaran nyang jeuet keu iktibar bagi geutanyoe bersama. Pertama, deungon na peringatan thon barô, setidaknya bak malam nyoe geutanyoe ka teuingat umu ka meutamah sithon. Karena meugantoe uroe meutuka thon, meutuka musém meulaén masa, sithon meutamah thon, sithon meutamah usie. Hana seuôt lagoe. Sithon meutamah usia. Nyoe paleng peunteng, Teungku. Untuk tathèe umu meutamah nyoe peureulèe, karena le that ureueng umu meutamah hana geuthèe. Ilôn na peureunah lôn tanyong, "Hai Teungku, padub ka umu?" Na nyang jaweueb, "Oh, malèe peuet nam, malèe peuet sikureueng." Lhèe-lhèe thon seuliseh hana meuri ka meutamah. Nyoe ciri-ciri ureueng rugoe. Peue lom umu meutamah hana meuri. Nyang paleng hana meuri meutamah nyang keu umu. Meutamah raseuki meudum, meutamah gaji meupat, meutamah aneuk meuoh, meutamah peurumoh meukri. Lagi bah meukri kameh moh. Tapi meutamah umu, jangankan gob, droe ateueh hana tatunyueng. Ét malam nyoe, poh 8 bunoe ka troh u arena teumpat nyoe. Nyoe ka poh 10 lewat, ka 2 jeuem meutamah umu. Na tathèe. Bila umu meutamah hana tathèe Teungku, nyoe ka sép syarat geutanyoe untuk jeuet keu ureueng rugoe. Makanya Allah dalam Al-Quran neumeusumpah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Na ilèe. Ayat-ayat panyang. Allah neumeusumpah demi masa. Pakon Allah neumeusumpah ngon masa? Masa, waktu, itu sangat penting. Meunyoe hana penting, Allah hana neujak meusumpah bak barang kapan. Innal insana lafi khusr. Sungguh manusia dalam kerugian. Padahai meunyoe Allah nyang kheun hana payah pakai sungguh. Meunyoe Allah nyang kheun cit ka sungguh-sungguh. Tapi Allah nyang meututoe neupakai inna, sungguh, keubiet-keubiet, berarti nyan kon wayang, manusia benar-benar dalam kerugian sepanjang masa. Sehingga lé Imam Ahmad Sawi watée geusyarah, geupeugét hasyiah tafsir Jalalain bak tafsir Sawi, nyang tanyong teuh bak gurée, gurée pih ramé nyoe pat. Nyoe mangat malam nyoe tadakwah sabe-sabe teungku, lagée tateuk ubat nyamok lam keuleumbu. Boh sira lam boh meusén. Tak salah-salah na soe meutupat eunteuk kitab dakwah dayah bim Pak Ram. Lam tafsir Sawi, rupanya geunukil bak tafsir Khazin, inan geupeugah bak watée geujelaskan surat Al-Asr nyan, umur modal paling besar. Maka ureuëng-ureuëng nyang rugoe adalah ureuëng nyang peusia-sia umur. Pat-pat teuma jeuet keu rugoe? Na dua pat. Pertama, jisimak kadang na roh tanyoe lam kawan tu. Pertama, rugoe geutanyoe teungku bak tapeuguna umu lam maksiat, nyan ka jeulaih, hana payah panyang lé. Cit le that ureuëng rugoe lam maksiat, teuma hana meuthée. Nyoe teungoh lam maksiat nyoe hana tathée, karena maksiat kon meujih teumeucue, maksiat kon meujih ék rumoh ureuëng balée, maksiat kon meujih meurampok, maksiat kon meujih poh gob, mupat, fitnah dan sebagainya. Meuseu teukeudi takurong droe ateueh rumoh. Taho hana tajak, gaki-gaki taikat, jaroe-jaroe tacarueh supaya bék tapoh gob, babah-babah talém ngon lasiban supaya bék taupat gob, punyueng-punyueng tasumpai supaya bék tadeungoe upat gob, mata-mata bila peureulée tôb supaya bék ngieng aurat gob. Sapeue-sapeue aju hana, poh gob hana, upat gob hana, deungoe gob upat hana, tajak beurangkaho hana, sapeue-sapeue aju tan, teuseumayang aju hana meuteue. Nyan ngon lagée nyan lagée ya teungku, adak hana tapeubuet maksiat laén, ngon takurong droe teuh lagée nyan rupa, ka limong boh desya raya, yaitu tinggai seumayang. Limong boh siuroe. Nyan gohlom taboh desya laén, peungeut gob, kheun keu gob, upat gob dan sebagainya. Man meunyoe siuroe meutamah umu hana seumayang mantong, limong boh desya rayeuk. Dua uroe geutamah umu, 10 boh desya rayeuk. Sibuleuen meutamah umu, 150 boh desya rayeuk. Sithon meutamah umu, 1800 boh desya rayeuk. Nyan sithon. Keupeue panyang-panyang umu? Malah tamohon lom, "Ya Allah, neubri beupanyang umu. Beuteumé peuleueh rumoh, ya Allah. Beuteumé peutamat kuliah aneuk, ya Allah. Beuteumé rally pageue, ya Allah. Beuteumé peuleueh S2, ya Allah." Siuroe meutamah umu, limong boh desya rayeuk. Meunyoe sithon meutamah umu ka 1800 boh desya rayeuk. Keupeue panyang-panyang umu? Maken le desya rayeuk, maken treb geutot lam nuraka. Beurati óh tameudoa beupanyang umu, saban lagée tameudoa, "Ya Allah, neubri beutreb lam nuraka." Nyoe bukon. Hana sit tatamah desya-desya laén tu. Nyan rugoe rot maksiat. Bahkan teungku nyang that ureuëng sadari uroe nyoe, desya batin setiap saat timbul. Mungkin tanyoe desya lahé hana that meurangkaho, karena desya lahé nyan hati-hati payah tapeubuet, sabab na ureuëng ngieng. Taneupoh gob hanjeuet beurangkaban, taneukheun keu gob takot isok teuh. Taneuk teumeucue nyan pih hanjeuet beurangkaho. Taneuk meuzina kadang-kadang ka hana watée, ya. Meujan-jan na watée ka hana paih teumpat. Meujan-jan watée ka paih teumpat ka na, ka tan seuwatée. Hana jadeh cit. Tapi desya batén Teungku hana payah paih that teumpat, hana payah paih that watée, hana payah roh ngon. Kadang-kadang sidroe-sidroe watée asé, sira-sira taduek pih bisa, lam-lam seumayang juga keumah. Lam seumayang padahai kan teungoh taibadat, lisan teungoh baca doa, wajah teungoh hadap kiblat, ulée teungoh sujud, tapi até teungoh maksiet. Paih tadong salam jamaah seumayang, paih tadong likot gobnyan, bak ureuëng kaya jakrong gereja rhah. Lam seumayang desya batén. Atau geurumpok sidroe ureuëng agak raya sang nyan, bri raya ureuëng sang luweue kolor hana lumbôi. Lam seumayang ka teungoh pike keu lumbôi luweue gob na desya nyan. Mandum lam seumayang jeuet desya, desya i luwa seumayang leubeh aula. Meutamah umu, laju-laju meutamah desya bila hana pernah takelola kehidupan nyoe deungon rapi. Batén nyoe tabiarkan dia melakukan maksiat kapan dan di mana saja. Nyan nyang pertama, sia-sia umu ngon maksiat. Nyang keudua, sia-sia umu lam ibadat. Kiban cara Teungku lam ibadat sia-sia umu? Roh taabaikan ibadat nyang peunteng bak takarat ibadat nyang hana that peunteng padahai tanyoe bisa. Nyan rugoe umu cit peugah. Na ureuëng cula jaloe puasa sunat Senin Kamis. Puasa kada gohlom geukada, terutama nyang inong-inong ka rugoe lom. Na ureuëng tinggai seumayang jameun peuet ama. Rawateb geukarat, tahajud beudôh 'oh malam jula. Kada seumayang awai gohlom, nyang ka rugoe lom. Beureuséh lagée ureuëng le meuseudeukah hana bayeue utang. Seudeukah keunoe, seudeukah keudeh, utang hana bayeue-bayeue. Utang dulu diurus. Nyan rugoe umu mi. Ma uroe nyoe na aliran, na anggapan seumayang tinggai hana wajéb kada lé. Nyang inan, cit le ureuëng-ureuëng Aceh pih ka teupeungaruh cit deungon peundapat nyang meunan. Bak TV dui kalon. Uroe nyoe sabab meugurée bak TV, bak Google. Uroe teuk teungku-teungku payah gulong lapak kana teungku Google. Macam-macam dum aliran itamong ka hana wajéb kada seumayang. Ipeugah hana dali, nyang na dali tinggai seumayang, nyang payah takada nyang keu seumayang-seumayang tinggai kareuna uzur mantong ipeugah. Deungon kada 'oh watée jaga, tuwoe salat 'oh watée dingat. Nyan sagai nyang geuyue Nabi, ata peuko-peuko hana geuyue kada ipeugah. Nyan kamoe nyan. Watée dalam peuperangan Khandak, Saidina Umar ka ilôb mata uroe hana seumpat seumayang asa gara-gara sibok urusan ngon kafé. Tapi Saidina Umar meupép-pép keu kafé watée nyan. Nyan meutuléh lam hadis Bukhari, geutuléh judul bab kada salat. Imam Bukhari mantong geumeungaku na kada salat, nyan judul geuboh. Peue geupeugah inan Teungku Saidina Umar? Meupép-pép keu kafé sampai tinggai seumayang asa. Ka ilôb mata uroe, geumeungadu bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, pakri nyoe mata uroe ka ilôb, geutanyoe asa gohlom." Geujaweueb lé Rasulullah, "Wahai Umar, demi Allah, saya juga belum." Ujong buet Teungku, geutueng seumayang Rasulullah bersama sahabat-sahabat nyang laén, geuseumayang asa ilée, lheueh nyan barô geuseumayang Maghrib. Pajan? Lam Maghrib. Nyan na lagoe kada. Oh, nyan Teungku lam prang. Kon sengaja, uzur, beuka. Meudum nyang uzur, meudum nyang hana sengaja wajéb takada, ata sengaja leubeh lom. Contoh, tajak u Pasai Bireuen, tatamong lam toko awak meukat-meukat pingan ngon glah. Bak tajak-jak, roh meugilhô glah. Kon sengaja tagilhô, teugilhô. Meubukah teuk glah gob tu, kira-kira meunurot ileumé tanyoe na payah bayeue nyan? Hana sengaja. Bayeue, karena nyang meukat kon aneuk ma teuh. Meu aneuk ma teuh yue bayeue. Meuseu dari rumoh tajak gampak tamé ngon parang, tajak ju lam toko gob, tacawa laju, tarawon krang-kring, tapok glah ngon pingan, na payah bayeue. Meudum hana sengaja payah bayeue, ata sengaja brat lom payah bayeue. Meudum teungeut payah kada seumayang, tuwoe payah kada seumayang. Lam prang gara-gara keujadian masa Rasulullah watée nyan payah kada seumayang. Ata nyang peuka-peuka brat lom keu payah kada. Meuhan can that awak peuka-peuka. Tinggai yue seumayang. Hai hana kada, hana nyang sengaja, hana sengaja, hana payah kada. Nyang teungeut-teungeut mantong. Seb can awak peuka-peuka. Itulah namanya kias. Man di awak nyoe hana dong rot na, sigoe-goe geuh kias, sigoe-goe hana. Enti bak bayeue breueh fitrah kias. Meudeh keu iboh dan aneuk keureume. Keu iboh gandom-gandom, sabab Nabi hana geuboh breueh. Barangkasoe lagée nyan nunggu di Aceh teutap ipakée kias, watée inan, watée ideh hana. Nyan plang-pleueng. Pakon payah lôn peugah meunoe Teungku? Kadang na nyang hana jak u dayah lé dum, payah tapeugah bak dakwah. Dayah cit takana. Dah nanti kadang dayah tu ureuëng buat-buat i luwa dayah inan. U dayah hana lupa-lupa, kunci barat mungkin. Teungku meutuah ayah yang berbahagia. Mendahulukan amalan-amalan yang tidak begitu penting sehingga habis waktu untuk yang paling penting, nyoe geukira ka rugoe umu. Padub boh ka cara rugoe umu? Hana meuneubileueng pih lagoe. Dua, bak maksiet saboh, bak ibadat saboh. Nyang keu lhée, rugoe cit bak sia-sia. Nyoe peulom sejak hadirnya HP, seb le rugoe umu ureuëng tu. Bék tapeugah HP-HP canggih, HP-HP tek tuet nyan pih ka rugoe umu. Ngon hapus-hapus SMS bak kotak terkirim nyan ka rugoe umu. Peulom HP-HP canggih, tamong lé WA, tameungon lé ngon grup, itamong lé gamba saboh peunoh lé HP, lé 70 boh sigoe lé. Ka rugoe umu lom nyan. Nyang pakai Facebook nyan pih peugét status kadang-kadang hana manfaat. Nyang na manfaat, alhamdulillah, ka jeuet keu pelajaran bagi ureuëng dalam bentuk info, berita, pelajaran-pelajaran, pendidikan-pendidikan, nyan lagée seumeubeuet cit. Tapi kadang-kadang na nyang tuboh umu nyan hana mupeue. Kadang-kadang peugét status kesepian. Ada yang setting nggak? Nyan status. Terutama ureuëng-ureuëng inong hai kon mandum, tapi mita tapat tu. Di ureuëng inong ladôm panggang kot pih ka ilôp lam Facebook. Peugét gulée pliek poto plak ka lam Facebook. Taguncang grup plak ka ilôp lam Facebook. Beudôh ngon, kuata bak FB nyan keunan tuléh like, komentar, bagikan, beudôh ngon bagi-bagi tu. Bagi-bagi canggruk keudroe. Bagi melalui FB. Ureuëng jameun geutagun kuéh-kuéh, geutagun kuah-kuah pliek, asam-asam sunti, geubagi keu teutangga. Tanyoe kan bagi ngon Facebook. Maka ka rugoe umu lom nyan. Seb le rugoe umu teungku. Enteuk lagée nyan rugoe, enteuk lagée nyan tapeuréméh umu, lagée-lagée lam donya nyoe tanyoe ubit that PR. Lagée-lagée dit that tugas. Sang-sang rukon Islam sagai. Meunyoe rukon Islam sagai keuwajiban bak tanyoe, mi, hana deungoe nyoe. Nyoe na nyang kheun lam kawan, peue hana lagu meulayeue. Keuneuk peugah tapeunteng lé biôh, teungoh tapeugah rugoe, teungoh pike keu lagu droeneuh. Oka neuh. Lam donya nyoe, umat Islam nyoe kon hanya tugas rukon Islam mantong. Meunyoe rukon Islam mantong nyang wajéb mi, seb saboh hadis. Karena rukun Islam nyan lam saboh hadis, "Buniyal Islamu ala khamsin. Syahadatan an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Geuyue meuucap dua kalimah syahadat, kemudian geuyue dirikan salat, walaupun lam Quran pih na, nyan pih lam Quran seumayang ngon zakeuet saboh ayat. "Aqimus shalah wa atuz zakah," ka saboh ayat. Nyan dua boh rukon ka saboh ayat. Puasa Sa, kutiba alaikumus siyam, ka saboh teuk ayat. Ka dua. Haji ngon umrah, wa atimul hajja wal umrata lillah, inan ka saboh ayat. Lhèe boh ayat Quran, tamah hadis saboh, ka sép. Meunyoe nyang sagai tugaih dalam Islam nyoe, lhèe boh ayat sagai Quran, sép bak siôn keureutah, geupeutubai-tubai that. Nyan Quran ubé nyoe tubai peue tu nyan? 6000 leubeh ayat Quran. Ribuan hadis-hadis Nabi. Hadis Bukhari, Muslim, Ibnu Majah, Tabrani, Nasai juga sangat banyak. Peue dong geuyue bak tanyoe lé Nabi? Peue seumayang-seumayang mantong? Teuka tanyoe le teuh bak umu sang-sang lagèe nyan sagai PR. Padahai sangat banyak tugas-tugas yang diembankan kepada kita, boh lahé, boh batin. Nyang paleng hék di ata batin. Ha? Untuk tapeupah batin teungku, tapeupah batin han sép umu 10 thôn. Untuk beujeuet keu ureueng tawadhu mantong nyang cukup hék teuh. Na muphom tawadhu mi? Hana deungoe lagoe. Tawadhu na muphom? Meurasa diri reundah, kon meureundah diri, kareuna meunyoe meureundah diri lheueh that ureueng jeuet keu basa-basi. Keunan ureueng bak babah sagai meureundah diri, lôn cit ureueng bangai. Basa-basi, taci teuk kheun, kok bangai kok kah, nyang muka-muka tincu. Basa-basi. Lagèe ureueng kheun, ilôn cit ureueng na taho ro, nyan bak babah keu basa-basi. Takheun teuk, ka sapat na pat pakai, nyan boh toh bak jimoh teuk. Basa-basi. Ureueng meurasa diri reundah, dia tidak merasa marah dikala direndahkan. Karena tanyoe memang ureueng reundahan, nyang tinggi cuma Allah. Teuka lé gob bangai, hana beungéh. Kok bangai lé gob kah? Cit nyan. Nyan ureueng tawadhu. Nyan ka salah. Oh, cit neubi cara beutôi. Nyan ureueng tawadhu. Nyoe kan. Meunyoe ipeurunoe lé aneuk miet, jangan tateurimong. Ti aneuk dia nyang peurunoe. Ma nyan, ma nyan, tujoh keu ka kukulahé keu peurunoe lôn. Takabur. Murit ipeurunoe gurèe, dinasihati gurèe. Ha, aneuk ma nyan, kon bak kèe ka beuet. Kon bak lôn ka jak sikula, meunan kira-kira. Takabur. Batarul haq. Tidak menerima kebenaran. Makanya Imam Ghazali neupeugah dalam kitab Ihya Ulumuddin, banyak orang yang telah melakukan pekerjaan-pekerjaan, kelakuan-kelakuan tawadhu'nya, tapi baru memotong cabang-cabangnya, sementara dia masih memelihara akar-akarnya. Cabeueng baru takoh. Buktinya, di bingkeng teuh iteubiet asli. Hai ka bingkeng ka teukaboh ureueng. Nyan bukon. Maka meunyoe neuneuk ureueng teukaboh, di bingkeng. Juri inong ti normal-normal tawadhu deh geulakoe cut bang, droeneuh peumimpin lôn lam keuluwarga, lôn ureueng nombor dua, lôn sibagoe istri, siap berbakti, siap ligé meusigoe. Paih meusigoe geumeukawen laén. Nyan lagèe nyang agam hana kuat patéh lé. Hana kuat kira lakoe lagèe-lagèe nyan. Nyang ka pèp-pèp. Meusti naseuhat lé ureueng, "Hai cupo hai, bèk neukheun keu lakoe, nyan geutiek lam nuraka nyoe. Meunyoe lagèe nyan lakoe, hana kupreh geutiek, kugroe-groe aku." Ka teukaboh lom. Hadirin wal hadirat, mak meutuwah nyang berbahagia, peureulèe lôn keuneuk peugah peue Teungku? Nyan tawadhu droe nyan mantong cukôp trép peureulèe umu nyan. Meuseu geubri umu 15 thôn treuk hana teuh lheueh. Talatih-latih droe teuh beujeuet keu ureueng nyang meurasa reundah. Mampu tabah-bah umu teuh. Satu lagi, ikhlas. Nyan pih cukôp hék. Paleng susah ikhlas. Peugah mangat. Walaupun tanyoe dalam tiep-tiep ibadat kayém takheun keu lillahi ta'ala. Hai bak lafai niet phon ka takheun keu, "Usolli fardha dhuhri arba'a raka'atin ada'a lillahi ta'ala." Bak niet puasa ka talafai malam kheun, "Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadhan hadhihi sanati lillahi ta'ala." Lillah sabe takheun. Tapi dalam kenyataan, lil hana mangat, lil hana muoh, lil alang. Ladôm ibadat ka jeuet keu lil adat. Neutanyong mi, Nyan tapeukawen aneuk, tasie leumo-leumo, tapeugét pesta. Nyan ibadat peue adat? Ka adat inoe. Ibadat. Ata Nabi yue, "Aulim walau bisyah." Buatlah walimah walau seekor kambing. Nyang meunan tapeugét walimah, ka meurumpok pahala. Tapi uroe nyoe nyan tujuan. Ka rugoe lom. Gohlom peukawen aneuk ka duek pakat lé rumoh, geukheun lé yah si agam, "Peue ma nyoe tapeukawen si R kali nyoe?" Nyoe lakée meu'ah kadang nan keu contoh mantong. Nyoe na si R lam kawan nyoe pinjam nan siat malam nyoe. Nyoe tapeukawen si nyak kali nyoe, peue bék takhanduri tadi? Oh, bék khanduri. Dumna treb ka tajak bak gob. Dumna le ka kado tamé bak gob. Meukawen aneuk Teungku Daud baroesa tamé ija baték, meukawen aneuk si Dedek tamé ija sutra. Meukawen aneuk si Laili baroesa tamé ija sawa, aneuk Teungku Suhak tamé ija musala. Nyoe pajan iwoe nyan? Untuk puwoe kado. Ujong buet mabéh teuk mutang leumo-leumo, han sép leumo mutang kaméng-kaméng, peugét undang cukôp ramé, paih uroe nyan kram itoh ujeuen, yum leumo hana iwoe, yum tra-tra hana ngon bayeue. Pahala that, ka rugoe lom. Ibadat ka jeuet keu adat. Ka teuboh. Ureuëng jak bak undangan meunan cit ibadat cit. Karena undangan bila ka tateurimong wajéb jak, kecuali ada manik-manik, halangan-halangan, ataupun di sinan na teumpat nyang ipeugét pesta nyan na nyang hareuem-hareuem, nyan hanjeuet tajak. Tapi meunyoe teukeudi ata nyan hana, wajéb jak. Peue arti wajéb? Ma yutsabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarkih. Tapeubuet na pahala, tatinggai desya. Jak bak undangan, jak mita pahala. Di tajak, na pahala. Nyan pertanyaan. Nyoe kon, mangat lé hana tajak. Hai mai, nyoe kai peukawen aneuk lom syedara tanyoe i Paék Sabang, peue tajak? Alah hai Abu, ijiôh that keubeue neujak, péh lingkeue laôt-laôt. Man ék mangat. Ék mangat. Meudeh pertanyaan, ék desya. Ék mangat. Ujong buet udeb nyoe peue mangat-mangat gob. Sai ka mangat gob ka jeuet. Abéh minyeuk-minyeuk moto dari inoe keudeh u Banda, keumudian lingkeue laôt lom, keubah aneuk-aneuk bak nèk inoe teudeuk-deuk droe wai. Titawoe tanyoe jula malam lom trok hék leulah teuh abéh ubena. Pahala that kareuna keu mangat. Kon lillah. Ka rugoe lom. Bak peumangat-mangat gob. Tiek le ureuëng uroe nyoe rugoe bak peumangat-mangat gob. Lagée cuntoh ureuëng pasang lampu rhem likot moto keunan. Keu meu'ah cit kadang na lam kawan. Keunan nyang kita teuga rhem hu likot. Boh ijo, boh biru, boh mirah, plap plap pleng, plap plap pleng, plap plap pleng, plap plap pleng. Keunan nyan. Kita teuga rhem sagai hu keu sawa, keu ureuëng likot. Keu deurawa geuh meukeu ureuëng dalam moto hana meurumpok ngieng. Keu supir leubeh-leubeh lom, meuseu teukeudi geutreun ya eu hana hu lé. Teubak hu 'oh tateuga rhem. Teupeudong i rumoh tan hu teuma hana udeb moto. Keu sawa cit keu gob, padub biaya abéh 2 juta. Keu gob. Keu mangat mata gob. Na teuboh udeb nyoe. Hai nyoe kon keuneuk tham nyan nyang pasang-pasang laju, bèk neujak lheueh laju singoh. Ureueng inong peugöt kueh, padahai kueh ka untuk pajoh, untuk mamah-mamah. Tapi geupeugöt deungon sedemikian rapi, geuboh gincu macam plak-pleuet warna, padahai teutrok lam babah, bawai. Abéh péng ubena lom, keumangat gob cit. Hai nyan hana larangan memang. Teutapi keuneuk peugah peue, le that tanyoe hana peutimbangan sia-sia dum bak peumangat-mangat gob kon untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Trok bak sôk jilbab mi, beukareuna Allah. Di neulhôh droe bak ceureumen, "Ya Allah, nyoe ata Nabi droeneuh hiwoe, ya Allah. Neubi pahala, ya Allah." Ka ibadat lom. Na neuniek meunan. Lillah neusôk peue lil fashion. Oh, mim ka meutiek-tiek laju teuh ulèe, hana niet sapeue. Kon kareuna meulaksanakan peurintah, kareuna adat ureueng Aceh ka meunan bawaan, ka meunan pakaian. Hai bukti jih kon kareuna Allah, teuh geuteubiet u luwa sagai geusôk. Jak bak seunujoe, jak bak pesta, jak keudeh u pasai geusôk. Meunyoe kareuna Allah, Allah kan dumpat na, kan dumpat deuh kalon. Pakon meucék keudeh bak pesta, peue malaikat ideh keudè geuswiping. Pakon meusti ideh, taduek ikeue rumoh nyoe. Rumoh nyang itoe ngon jalan rayeuk. Lalu lalang ureuëng-ureuëng agam laén nyang kon muhrim ikalon tanyoe. Tanyoe taduek bak teras kareuna kon teungoh jak bak pesta, ka keuh teuhieng ôk-ôk u luwa, nyan hana peue-peue, sabab mungken nyan hana Allah. Ka desya lom. Nyang keujeuet kadang-kadang teukalon ureuëng sôk jilbab hana teuntèe kareuna Allah, tapike lillah. Rupanya watèe peuriksa, peuriksa punya peuriksa, ôk meukeureupeue lagèe jampok keunong geulawa. Ladôm rumoh geuduek hana leumah ôk meusiôn u luwa sabe geutiek trok bak ija patéh geulhat. Tapike Allah, tapike lillah. Peuriksa punya peuriksa rupanya ôk punyueng hana siblah. Ka keu lillah lom. Nyang gadis-gadis kadang-kadang hantom leumah meusigoe pih bak putéh u luwa. Kulét hantom peureunah ikalon lé ureuëng agam laén. Sabe-sabe sôk rok meugandrop trok u gaki. Tapike lillah, takira kareuna Allah. Rupanya watèe peuriksa bak putéh na parot ubé-bé baut dua beudadah. Ka keu lillah lom. Oka neumi, umu en. Nyang jeuet-jeuet keu ibadat, neuibadat laju, bèk neupeugah keu adat. Meuhan banyak rugoe umu, banyak sia-sia waktu. Malah Teungku meutuah nyang berbahagia, le ibadah-ibadah nyang hana meutuléh dalam catatan. Tanyoe kon na malaikat wie uneuen, hana deungoe lé lagoe. Tanyoe kon na malaikat wie uneuen. Ha? Nyang tuléh catatan kebaikan, nyang tuléh catatan keburukan. Tapi mi meutuah, nyang paleng bagah meutamah catatan keburukan, catatan kebaikan ku treb meutamah. Kadang-kadang ka meutuléh geulhi lé, ka meutuléh ka geuhapus lé, meunyo ata keuburukan, si bagah meulonjak. Pakon hana le syarat. Untuk seumayang beuna ié seumayang. Untuk taseumayang na syarat-syarat rukon. Trok bak beu-ikhlas, trok bak beukhusyuk, teumasok beuna kualitas salat. Tapi untuk buet maksiet hana payah le that syarat. Teumeucue hana payah ikhlas that. Hana ikhlas pih geutuléh. Tameuzina meunan cit, hana geujak tanyong uroe dudoe, na khusyuk ka meuzina hana. Ikhlas hana ikhlas, khusyuk hana khusyuk, paih hana paih rukon, asai maksiet teutap geutuléh. Meunyoe meunan catatan amalan geutanyoe nyang brat rot wie, seb bagah meuta. Nyang rot uneuen cukôp treb meutamah, nyoe tanda tanyoe rugoe umu. Meunyoe maté singoh lusa, apa yang kita hidangkan ke hadapan Allah sebagai bukti tanyoe sudah mensyukuri nikmat kehidupan ini? Lam donya geutanyoe udeb, bit hana treb hai saudara. Tamse geutanyoe tapiôh, dang teuruoh ajai teuka, meunyoe roh geutanyoe lalong, han takeudroe mabök hareuta. Watée maté peue tapuwoe, keu beukai droe amai hana. Dum le hareuta hana arti, nyang geusudi amai gata. Dum le hareuta hana arti, nyang geusudi amai gata. Hadirin wal hadirat, bék sia-sia umu. Boh lam maksiet, boh salah piléh ibadat, boh dalam sia-sia. Ngon ka meutamah thon barô, ingat umur sudah bertambah. Semakin bertambah umur, ingat jatah hidup semakin berkurang. Karena ho treb udeb tanyoe kon semakin treb, tapi semakin kureueng. Lagée tanyoe teut ubat jamok, ubat jamok makin tateut, makin le ipajoh, makin dit nyang tersisa. Malam nyoe mi jatah udeb ka kureueng sithon treuk. Soe barangkasoe nyang ka geutuléh idéh bak Lauh Mahfuz, jatah untuk udeb lam donya 76 thon, malam nyoe ka 75 thon, sithon treuk sagai watée. Nyang ka geutuléh bak Lauh Mahfuz, jatah untuk udeb lam donya. 27 thon, malam nyoe ka 26 thon 11 buleuen, beliau keue lagée sisa. Nyang ka geutuléh idéh bak Lauh Mahfuz, jatah udeb lam donya nyoe 40 thon, malam nyoe 40 thon kureueng sijeuem, habéh dakwah ka mulai. Nyang meunan jatah udeb nyoe seumaken beureugo, jangan sia-siakan umur, satu. Nyang keudua, ngon na peringatan thon barô Islam, apa hikmahnya? Setidaknya umat Islam sadar bahwa umat Islam memiliki tahun sendiri. Tanyoe mina thon droe teuh. Lagée haba Teungku Mukim bunoe. Walaupun hana tapeugah meuteun na thon Aceh, tapeugah laju dua boh paleng rayeuk ilée. Bak le buleuen-buleuen Jawa pih na, buleuen tanyoe Aceh pih na, tacok ju paleng rayeuk, thon Masehi, thon Hijriah. Thon Masehi mulai masa Nabi Isa, thon Hijriah mulai masa hijrah Nabi. Na taroe ateueh tanyoe, pakon tapeurek rayeuk ata gob. Di thon barô Masehi, pakon jalan-jalan macet, pakon pasai-pasai padat, pakon teumpat-teumpat rekreasi peunoh, pakon marcon dum le lagot. Item tet péng-péng, padahai sigoe tet marcon na nyang sijuta, ibah péng sijuta untuk peurayeuk thon barô Masehi. Untuk thon barô Islam neugok na nyang hana muphom. Malah malam nyoe na nyang hana teupeue peue dakwah, malam nyoe bukan mulut lam. Aleh bak tiga na dakwah, yak komentar suko dakwah, dakwah peringatan thon barô Islam. Watée yak komentar kunjungi beramai-ramai kaum muslimin, kaum muslimat, na nyang seuôt barô kopi, ka mulut lam. Hana meugeutée abée gobnyan na thon barô. Nyoe keuh mi saboh peunyakét umat Islam, punya tahun sendiri tapi masih suka tahun orang. Ureuëng na taroe galak ka tagob tanda kasa. Sakét. Na peurumoh droe selingkuh ngon peurumoh gob, sakét. Na lakoe droe meucewek ngon lakoe gob, meupeunyakét. Na thon droe galak keu thon gob, sakét. Nyoe tanda umat Islam talo. Malah bak kalender, ipeumirah daweuet uroe Minggu. Supo ya. Orang-orang kafir beribadah di hari Minggu bukan sekadar mereka merayakan ibadah mereka, tapi ipeumirah daweuet babah kalender seluruh dunia, ubena ureuëng pre uroe Minggu. Soe nyang pre Teungku? Ureuëng Islam. Barô geukira umat Islam meunang uroe Jumat, pre. Tapeupré kafé-kafé ban saboh donya, nyan barô umat Islam hebat. Nyoe kiban taneuk peupré gob, dor tan tapré. Dak na pré pih kan jak Jumat. Ya, nyang mukat ladôm tôb keudè-keudè, rupanya ka u meuseujid lheueh lam keudè kurong droe. Lagée ureuëng binéh laôt. Keumaha cit nyoe kan ka ureuëng binéh laôt nyoe. Na ureuëng-ureuëng, hai sibagian panitia telepon lôn tuan, "Teungku, na jadwal Teungku dakwah, tapi beurôh malam Jumat, karena kamoe binéh laôt." Karena kamoe binéh laôt, uroe Jumat, malam Jumat, pre hana meujak u laôt. Tapi jih óh hana ijak u laôt, ijak u meuseujid. Rupanya u laôt tan, u meuseujid pih hana. Bak gereja pih tan, ho, ho. Man meudroe dah hana tapré kiban cara tapeupré gob mi. Tanda ka kalah. Le memang tanda-tanda talo tanyoe mi. Nyoe lôn peugah laén lom keu contoh tanyoe ka talo. Ata gob lagot keu tanyoe, ata tanyoe hana lagot keu gob. Ipeusok pakaian ureuëng kafé keu aneuk tanyoe, seumeuntara tanyoe han tapeusok pakaian tanyoe keu aneuk kafé. Tanda ka talo. Ata kafé, ipeusok bak aneuk tanyoe. Pakaian tanyoe han tapeusok bak aneuk kafé. Talo. Nyang ka isok-sok lé aneuk tanyoe pandai model, ya. Keu ipeugét, bah ipeugét keudeh lé kafé. Tapi model, jangan model kafé. Ladôm jilbab na, luweue ka sarat. Ladôm luweue hana sarat, jilbab geusok ka beubungkôh takue. Meuculok u dalam lagée biarawati bak gereja. Ata droe teuh sebenarnya. Kita kehilangan pakaian. pakaian sendiri. Ciri khas kita sudah tidak ada lagi. Siapa kita? Hah? Ka hana meusoe droe lé uroe nyoe. Ujong bubèh tatanyong halong, halong, ka gadôh droe. Termasuk idola-idola kita hari ini siapa? Kafir. Babah rueng bajèe aneuk tanyoe wayah ubit-ubit. Soe seupôt nan inan? Ronaldo. Cik do. Aneuk keumuen mawa geuh. Siapa lagi? Messi. Kapah Messi Yahudi, Ronaldo Nasrani, kapah. Yahudi Nasrani sudah ada di punggung-punggung anak kita. Walaupun sekedar diidolakan, ukeue masuk ke hati. Ka troh ngon ureueng kafé nyang Allah gambarkan dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. "Walan tardha 'ankal yahudu." Hai ka lheueh tarék bak bismillah. Nyoe panyang mantong bu keupeue teumat cit bacut. "Walan tardha 'ankal yahudu walan nasara." Yahudi Nasrani tidak akan senang, tidak akan rela. Hana mangat jiduek, gohlom teungeut jiéh, gohlom seunang jidong, gohlom teuntram mereka dalam hidupnya. "Hatta tattabi'a millatahum," sehingga kita mengikuti agama mereka. Hana payah tatamong Kristen, hana meusti masuk Yahudi. Karena awaknyan bukan targetnya supaya umat Islam masuk Kristen, masuk Yahudi semuanya. Kon keunan tujuan, kon nyan sagai fokus. Tetapi tingkat umat Islam hana cinta lé keu agama droe, nyan ka oke. Hai tamong Kristen bèk geuh. Hanjeuet keu Yahudi bèk geuh. Peunteng umat Islam hana cinta lé keu agama droe, ka oke. Makanya lahirlah orang-orang Islam yang berpikiran sekuler. Kafé kon, Islam pih kon. Bela teuk kafé. Na nyang bela Ahok lah. Mungkin Saidina Ali bak banyak nyan. Keu Islam kon, kafé pih kon. Tanda ideologi mereka sudah menular ke dalam pemikiran-pemikiran orang-orang Islam. Saboh teuk teungku nyang jeuet peutalo tanyoe lom. Ipeulagoe sabu-sabu lé kafé keunoe nanggroe tanyoe. Soe mukat teungku? Peue bulèk-bulèk? Na tom deungoe bulèk-bulèk muwat-wat nyang mukat sabu-sabu itu? Hana, bulèk-bulèk itam tu. Kafé-kafé nyang hana murni tu. Kaki tangan Yahudi. Kaki tangan Nasrani seakan-akan, hai bansa Aceh, hai ureueng-ureueng kaya nyang na di Aceh, gata jeuet keu gaki jaroe kamoe untuk membunuh generasi-generasi anda. Asai na péng geutanyoe hana teupeue pih. "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Siapa yang menyerupai satu kaum, dia sebahagian dari kaum itu. Geutanyoe rot bideueng nyan ka sama ngon kafé. Rot peue sama teungku? Sama tujuan, membunuh orang Islam. Walaupun yang kita bunuh bukan tubuhnya, walaupun yang kita bunuh bukan nyawanya, tetapi yang kita bunuh karakternya, masa depannya, cara seumikénya. Dum na ka tuboh aneuk-aneuk Aceh uroe nyoe, na nyang ubé nan, ubé-bé brôk ulée aneuk manyak ubé noe dum kam lhée keunong. Peuki. Uroe nyoe mantong na ureueng-ureueng tuha. Alhamdulillah, tu pih mantong udép. Mantong na ureueng tuha-tuha, ulama-ulama tuha, ka lagée nyoe keuadaan Aceh, ka lagée nyoe remaja-remaji di Aceh. Paki singoh hana lé ureueng tuha, ureueng tuha nyan nyang na tinggai jih peuté tanyoe-tanyoe. Nyang jeuet keu ureueng Islam singoh di Aceh nyoe kon lé tanyoe-tanyoe uroe nyoe. Tapi nyang jeuet keu ureueng Islam di blang beuladeh nyoe singoh bak saboh saat adalah mereka-mereka yang hari ini masih dini-dini usia. Merekalah umat-umat Islam di masa yang akan datang. Uroe nyoe keu jeuet peudieng cewek ikeue keu ureueng tuha. Uroe nyoe ka bebas-bebas ibalot bakong ikeue keu Teungku Imum. Mayah meunyoe lewat Teungku Imum geutegur, "Peue ka peugah gam?" "Peue mandum kubalot nibak." Keu Teungku ibalot, ipeutabah. Paki. Nyoe tanda kehancuran umat Islam. Ayah nyang lôn tuan hormati. Maka sejak uroe nyoe, peureulée pembinaan rot pendidikan keu aneuk, supaya bék sampai umat Islam bak saboh saat kalah. Sebenarnya umat Islam mi, nyang kalah hanya umatnya, bukan agamanya. Agama han kalah, meunyo han tatueng lé tanyoe geupinah u laén lé Allah. Han tatueng lé ureuëng Aceh uroe nyoe Islam, geujok keu gob. Karena Islam nyoe tetap Allah jaga sampai kiamat dunia. Teuma hana geujamin lé Allah Islam trok kiamat dunia na di Aceh. Hana pernah na ayat na hadis Islam trok kiamat dunia na bak saboh-saboh nanggroe. Tidak ada. Tapi Allah menjamin Islam ada di dunia sampai kiamat dunia. Han tatueng lé tanyoe uroe nyoe, geujok keu awak-awak kafé. Apalagi hari ini mereka-mereka sudah masuk Islam. Seb jai ka ureuëng-ureuëng Jerman nyang syahadat massal. Ureuëng kafé tamong Islam, ureuëng Islam tamong kafé. Ka glak geuh. Bak itatueng keu Islam ka kuweuet geuh. Gok itamong tanyoe teubiet. Deungon na peringatan Thon Baru Islam, membangkitkan semangat umat Islam bahwa kita punya logo dan merek sendiri. Jangan merasa ata droe ateueh nyoe hana berkualitas dan seakan-akan na anggapan ata ureuëng Islam nyoe hana yum, kolot dan segala macam anggapan-anggapan miring yang lainnya. Kedua, nyang keulhée, habéh lhée boh nyoe habéh dakwah. Hana deungoe lé lagoe. Ngon na peringatan Thon Baru Islam, teuingat tanyoe keudua boh tanggai lam buleuen Muharram nyang cukup meusejarah. Pertama, tanggai 1. Tanggai 1 adalah kejadian hijrah Nabi mulai dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Nyan saboh, teuma sejarah nyan hana lé lôn tuan beupanyang karena kayém teungku-teungku laén nyang cerita. Na tanggai laén saboh teuk lam buleuen Muharram, nyan pih hana kalah penting, yaitu tanggal 10-nya. Peue keujadian teungku bak tanggai 10 nyan? Peuet ama sejarah inan terjadi. Pertama, tanggal 10 Muharram adalah hari diciptakan dunia. Setiap tibanya 10 Muharram, berarti hari ulang tahunnya dunia. Diprotes lé ureuëng protes, "Hai teungku, kiban tateupeue 10 Muharram geupeugét donya, meukalender watée nyang gohlom na, meudonya gohlom jeuet." Lam Al-Quran Allah geuneujaweub, "Inna iddatasy syuhuri 'indallahi 12 syahra." Sesungguhnya perhitungan bulan di sisi Allah adalah 12 bulan. Fi kitabillah, ka meutuléh pat bak Lauh Mahfuz. Kitabillah nyan makna kon Quran tapi Lauh Mahfuz. Pajan geumulai? Yauma khalaqas samawati wal ard. Sejak hari diciptakan langit dan bumi sudah dimulai hitung bulan. Teuma dudoe lahé Nabi Adam geupeutreun teuk nan buleuen meunurot bansa maséng-maséng, tapi trok uroe nyoe teungku meutuwah ka tateupeue na Muharram, na Safar, na Rabiul Awal, Rabiul Akhir, dan seterusnya. Ka saboh. Nyang keudua, bak 10 Muharram keujadian geuciptakan malaikat Jibril. Berarti malaikat Jibril hari ulang tahunnya 10 Muharram. Peue lom keujadian? Uroe phon treun ujeuen u donya, 10 Muharram. Peue lom 10 Muharram? Uroe neupeugét kursi. Kon kursi koho. Di ateueh langét na kursi. Makhluk Allah yang luar biasa hebatnya, besarnya. Aras nyang di bak 10 Muharram. Peugah lé awak nyoe aras nyan teumpat duek Allah. Ka teubicara lom di apa nyan. Lam Quran, "Fauqahum samaniyah." Artinya, malaikat-malaikat na lapan droe nyang pikul di atasnya aras. Malaikat nyang seuôn aras lapan droe, karena aras na peuet boh tiang, saboh boh tiang dua droe malaikat. Peuet boh tiang dua-dua, berarti lapan droe malaikat. Berarti aras nyan malaikat nyang ba. Meunyoe Allah geuduek di ateueh aras, hebat that malaikat, ék geuba-ba Allah. Ék geuseuôn. Ha? "Man ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa." Peue meucéh ayat nyan saboh ilée tapahami. Ayat-ayat laén kan dum nyang kon menyatakan Allah di aras. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dia Allah bersama kamu di mana saja kamu berada. Nyang ka keu lé idéh ayat teuh lagoe. Ka sajan tanyoe lagoe. Óh lheueh nyan watée Nabi Allah Ibrahim geuneuk jak u Palestina, geuhikayah lé Allah Taala, "Inni zahibun ila rabbi sayahdin, sesungguhnya aku mau berangkat menuju Tuhanku. Lé mufasir geuseubut ho menuju Tuhanku ke Palestina. Seakan-akan bak ayat nyan Tuhan idéh Palestina. Ka u Palestina lagoe. Kemudian watée sahabat Nabi geurudah i babah keudéh u kiblat, Rasulullah mi geusampôh i babah sahabat Nabi deungon jaroe neuh nyang mulia, sira neubi naseuhat keupada sahabat, "Wahai sahabatku, jangan meludah ke arah kiblat, karena itu adalah arah kita hadap Tuhan kita." Inan ka u kiblat lagoe. Óh lheueh na ayat laén lom, "Innahu aqrabu min hablil warid," sesungguhnya Allah Taala itu lebih dekat daripada ulat leher. Ka lam takue lagoe. Hadirin wal hadirat, itu menunjukkan Allah tidak punya tempat. Meunyoe tapeugah idéh di aras, aras Allah peugét, yoh gohlom na aras Allah pat. Tapi na ureuëng Aceh cit nyang ka keunong peulangue cit, maka payah tapeugah walaupun lagée haba droe tapeugah. Gurée ramé inoe, teungku ramé, takot jimeurunoe bak Facebook. That ramé teungku peureuté-peureuté ureuëng nyang lagée nyan keuyakinan di-upload status bak Facebook, sép mudah jitangkap. Teungku meutuah, ayah nyang lôn tuan muliakan, aras itu diciptakan di 10 Muharram juga. Kemudian Lauh Mahfuz dan qalam. Lauh Mahfuz nyan mi teumpat geutuléh peue nyang ka keujadian, nyang seudang dan nyang akan, nyang banmandum nyan ka na idéh bak Lauh Mahfuz, Allah Subhanahu Wa Taala nyang peulihara. Raseuki, peuteumeun, mawöt, langkah meunyoe keu ureuëng Aceh. Ha? Pat maté, dubna raseuki, padub umu, ngon soe meukawen, teuh jodoh, ngon soe jadeh. Asai meutuléh jodoh, teutab jadeh. Nyang hana-hana jadeh, nyan tanda hana meutuléh jodoh. Walaupun hubungan ka diikat rata ureuëng. Putôh ngon si Erni, sambông ngon si Erna. Ka tapah ngon si Erni, sambông lom ngon si Ratna. Putôh ngon si Ati, sambông ngon si Ita. Meukawen ngon Rabumah bin Pok. Karena kon nyan jodoh. Ya inong-inong meunan cit rata keureta agam kali gitu. Ilikot Bang Amir na, ilikot Bang Amar pih pernah. Ilikot Bang Edi top, ilikot Bang Edo pih kayém. Meukawen ngon Teungku Syuim. Nyoe lakée meu'ah kadang na Teungku Syuim lam kawan. Pakon hana meutuléh jodoh. Enteuk keuneuk peutuléh jodoh, enteuk keuneuk takdirkan jodoh lé Allah Taala geupeugah seubab. Meunyoe nyan jodoh sikana seubab. Na kisah sidroe ureuëng inong jameun, aneuëk dara mantong gadis, cukup tari ureuëng, watée teubiet dari rumoh, aléh wab tari that ilét lé asée pungo. Banyak trok bak asée pungo naksir. Meuikab teuk bah icakab bak boh putéh. Mubok-bok luka, payah ba u rumoh sakét. Trok keudeh u rumoh sakét teungku dirawat berbulan-bulan karena parah bacut, sampai dudoe ka keunalan deungon sidroe dokto. Ujong buet ka meukawen ngon dokto nyan gara-gara ikab lé asée pu. Hana kalon teuh keuneuk peugah seubab lé Allah bak asée pungo. Nyan keuh droe-droe nyang gohlom meurumpok jodoh, geuyue kab droeneuh bak asée pungo. Teungku meutuah, ayah-ayah ulôn tuan hormati. Nyan idéh geutuléh, Lauh Mahfuz nyan adalah makhluk Allah yang diciptakan juga di malam, di tanggal 10 Muharram. Peue lom keujadian mi, geupeuamphon Nabi Allah Adam. Mungkin timbul pertanyaan, Teungku, Nabi Adam kan sidroe rasul, masa sih rasul punya dosa sampai ada riwayat keampunan? Hana deungoe, ya? Na dosa Nabi Adam? Na.